Ыргун пултӑр хисеплӗ телекураҫӑсем. Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Паян эпир хамӑрпата хӑнана Чӑваш Республикин культура министрне Светлана Каликовна йыхравларӑмӑр. Светлана Анатольевна, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун, Марина, ырӑ кун, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пирӗн телекуравҫӑсем Светлана Анатольевна тӳрех хӑнаран ыйту кӗтме пуҫлаҫҫӗ те тархасшӑн паллаштарсамӑрччӗ хӑвӑрӑн. Эпир республика шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче карта тӗрлерӗмӗр. Ман ыйту ҫакӑн пек пулать, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑваш Республикин фрагментне мӗнле мастер тӗрленӗ ҫав Раҫҫей шайӗнчи картӑсенче вырнаҫтарма? Пирӗн парне те хатӗр. Пирӗн вӑтӑрмӗш июньте пулать премьера «Москва черемушки» опера тата балет театрӗнче. Кам ҫак ыйтуна пӗрремӗш тӗрӗс хуравлать, ҫав театра пирӗн билетсемпе кайса курма пултарать. Икӗ ҫын валли пулать Икӗ ҫын валли йыхрав килсе паратпӑр телевидение. Парне илӗртӳллӗ, ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем ӑна ҫӗнсе илес тесен сирӗн тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитмелле. Эппин, ҫак самантран пуҫласа эпир сиртен хуравсем кӗтме пуҫлатпӑр. Унсӑр пуҫне, паллах, эсир пирӗн культура министрне хӑвӑр та уҫӑ эфирта ларнӑ май ыйтусем пама пултаратӑр. Светлана Анатольевна, тин кӑна эсир таврӑнтӑр Питӗр хулинче иртнӗ экономика форумӗнчен. Унта эсир тӗрленӗ Раҫҫей карттипе паллаштартӑр пирӗн ҫӗршыва. Унпа пурте кӑсӑкланчӗҫ. Мӗнле иртрӗ ҫав паллашу, мӗнле йышӑнчӗ ӑна пирӗн ҫӗршыв? Малтанах калас килет, эпир ӑна Питӗрти форума искайччен хамӑр Шупашкарта, тӑван Шупашкарта кӑтартрӑмӑр. Вуннӑмӗш июньте филармонинче ирттертӗмӗр пысӑк мероприяти. Пирӗн патне вӑл вӑхӑтра Раҫҫей халӑх артистки Надежда Бабкина килнӗ пулнӑ. Эпир ӑна ҫав карттӑн хресна амӑшӗ тесе каларӑмӑр. Мӗншӗн тесен вӑл сӑмахранах пулӑшса пычӗ. Сӑмах эпир ӑна 21-мӗш ҫулта декабрьте калаҫнӑччӗ Надежда Бабкинӑпа. Ҫавӑнтанах вӑл питӗ пулӑшса пычӗ пире, хавхалантарса пычӗ. Вуннӑмӗш июньте республикӑра кӑтартнӑ хыҫҫӑн эпир ӑна Раҫҫей кунне халалларӑмӑр ҫак акцине, ҫак проекта. Питӗре тухса карӑмӑр. Питӗ хумхануллӑ пулчӗ вӑл пирӗншӗн. Мӗншӗн тесен Питӗрти форум ӑнта питӗ нумай технологисем кӑтартаҫҫӗ, тӗрлӗ инновационный площадкӑсем. Пирӗн алпа тӗрлесе тунӑ карта ҫухалмасть-ши тесе питӗ хумхантӑмӑр, мӗншӗн тесен вӑл пирӗншӗн питӗ хаклӑ, питӗ паха карта. Ҫухалмарӗ. Чӑнах та вӑл технологи форумӗнче, вӑл экономика форумӗнче ҫынсем иртсе каймаҫҫӗ вӑл карта панчен. Вӑл мӗншӗн тесен уйрӑлса тӑрать ӗнтӗ тем тесен те ыттисенчен тата вӑл пурне те кашни региона ҫыхӑнтарать, кӑсӑклантарать. Чӑнах та ҫыхӑнтарать, кӑсӑклантарать ҫамрӑккисем те, аслӑ ҫыннисем те. Тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫынсем иртсе каймаҫҫӗ. Вӗсем кашни карта панче чарӑнса тӑраҫҫӗ, кӑскаланаҫҫӗ. Хӑйсен халь, сӑмахран каласан, вӗсем тен Санкт-Петербургра тахҫанах пурӑнаҫҫӗ, Мускавра тахҫанах пурӑнаҫҫӗ, тен урӑх ҫӗршывсенче те пурӑнаҫҫӗ. Анчах карта патне пырса тӑрса вӗсем хӑйсен тӑван регионне шыраҫҫӗ. Ҫавна пула вӗсемшӗн пур халӑхшӑн та, пур куракансемшӗн те питӗ паха пулчӗ вӑл карта. Тата кашни регион вӗт-ха мӗнпе пуян, мӗнпе хӑйне евӗрлӗ, мӗнпе ыттисен хушшинче уйрӑлса тӑрать, ҫавна кӑтартайнӑ та-ха ҫав пӗчӗк кӑна лаптӑкра. Ҫапла вӗт. Сӑмах май каласан, эсир каларӑр та-ха хамӑр республикӑра чи малтан кӑтартрӑмӑр, пахаларӑмӑр тесе, унта, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, ытти регионсенчен те хӑнасем килнӗ ҫав маҫтӑрсенчен хӑш-пӗрисем чӑтаймасӑр. Чӑнах та питӗ юратса тӗрленӗ кашни регион хӑйӗн фрагментне. И мӗнле каламалла, икҫӗр ытла мастер тӗрленӗ вӑл карттӑна. Вӗсем хушшинче вунултӑ ҫулти хӗр те пур, 82 ҫула ҫитнӗ мастер та пур. Вӑл мастерсем хушшинче икӗ арҫын та пур. Ульяновский, Чӗмпӗр, Чӗмпӗрти фрагмента арҫын тӗрленӗ тата Саха Якути. Унта вунултӑ мастер мӗншӗн тесен вӑл чи пысӑк лапкӑм пулчӗ пирӗн, унта пӗр арҫын та тӗрленӗ. Тӗрлӗ материалсем усӑ курнӑ ҫак картӑна тӗрлеме. Чӑнах та кашни юратса тӗрленӗ пирки вӑл карта питӗ паха япала пулса тӑчӗ. Ӑна ӗнтӗ ҫав ӗҫ мӗнле пуҫтарӑнса, ҫыпҫӑнса пынине эпир хамӑр эфирта каласа парсах тӑтӑмӑр-ха ӗнтӗ. Халь ҫак карттӑн пахалӑхне Шупашкара ҫити Саха Якутирен маҫтӑр килсе ҫитнӗ иккен. Ҫав тӗлӗнтерчӗ мана. Вӗсем питӗ мӗнле калас, юлашки вӑхӑтра хӑйсен культуришӗн питӗ ҫунаҫҫӗ, кино енӗпе мӗнле аталанса карӗҫ, тӗрлӗ хӑйсен евӗрлӗхне кӑтартас тесе ҫак маҫтӑрлӑхра та алӑ ҫинче те курӑнать ҫакӑ. Чӑнах та тӗрӗс калатӑр, Марина, пирӗн патне Саха Якутинчен мастерсем килчӗҫ, пирӗн Йошкар-Оларан мастерсем килчӗҫ. Эпир паллах та мастерсене хамӑр патне Русь мастеровая фестивале те чӗнетпӗр. Унсӑр пуҫне пирӗн Мускавра Надежда Бабкинӑпа эпир палӑртса хунӑ декабрьте, 12 декабрьте Конституци кунӗнче унӑн театрӗнче пысӑк мероприяти палӑртса хунӑ. Паллах та пӗр мастерсене Мускава та чӗнетпӗр. Вӑл картӑна пырса курма, пирӗнпе пӗрле савӑнма. Чӑнах та вӑл кашни регион хӑйне евӗрлӗхне, хӑйӗн евӗрлӗхне те кӑтартма паллӑ тунӑ, анчах та ҫав карта вӑл кӑтартать кашни хӑйне евӗрлӗхне пулсассӑн та эпир пурте пӗрле. Ҫав пире илем парса тӑрать пирӗн ҫӗршыва. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те ҫыхӑнтарар-ха вӗсене студипе. Алло, итлетпӗр сире, ыр кун пултӑр. Ага. Эсир хурав парасшӑнччӗ-ши е ыйту? Хурав парасшӑнччӗ. Тархасшӑн. Ҫавна Надежда Кузнецова чӑваш чӗлхипе вӗрентекен учительница тӗрлемен-ши тесе шутлатӑп. Эсир вӑл хыпара интернетра вуларӑр-и, хаҫат-журналта е ӑҫтан пӗлтӗр эсир ӑна? Е хӑвӑр тӗшмӗрте вӗр кӑна-и? Картӑна ҫав презентацине те ҫӳренӗччӗ. Может, эпӗ тӗрӗс мар астуса юлса тесе шутлатӑп. Ну, телевизорпа курнине астӑвап ҫам пек. Кам-тӑр Светлана Анатольевна мӗн тет-ши? Тӗрӗс калатӑр. Чӑнах та Надежда Кузнецова тӗрленӗ Чӑваш Республикине. Ҫавӑнпа эсир халь картинена курма пулать. Вӑл Чӑваш наци музейне калла килчӗ. Питӗртен. Питӗртен килнӗ. Те курсаччӗ ӑна пӗрремӗш кунхинех. Эсир кам пулатӑр? Сире ҫӗнтерӳҫӗ тесе йышӑнатпӑр эпир. Валентина Казначеева. Валентина Казначеева, эсир Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак йыхрав хутне илме пултаратӑр. Вӑл театра, оперӑпа балет театрне кайса курма икӗ вырӑнлӑ билет. Ҫапла ведь, Светлана Анатольевна? Тӗрӗс, Марина, чӑнах та. Кӗтетпӗр сире, питӗ хавас. Саламлатпӑр. Любой вӑхӑтра пыма юрать, да? Кирек хӑш вӑхӑтра та килӗр Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурт. Саламлатпӑр тепӗр хут. Светлана Анатольевна, ҫак кунсенче сирӗн вӗри тапхӑр пуҫланать. Тӗрӗссипе пуҫланчӗ темелле ӗнтӗ. Республика кунне паллӑ тунӑ май мӗн кӑна пулса иртмест кун каҫа кашни кун тӗрӗссипе. Халь кӑна акӑ эпир пӗлетпӗр кӑҫал ачасен, Раҫҫейри ачасен пӗрремӗш фольклориади пирӗн патра иртет иккен. Вӑл мӗнле иртӗ? Марина, Республика кунне халалласа эпир пысӑк марафон ирттеретпӗр. Эпир ӑна иккӗмӗш июньтенех пуҫларӑмӑр хамӑр республикӑра кинофестивальрен. Оперный фестивале Перетта ирттертӗмӗр. Унсӑр пуҫне аса илтеретӗп Надежда Бабкина хӑйӗн фестивалӗпе, Песня России фестивалӗпе вунӑ благотворительный концерт ирттерчӗ пирӗн республикипе. Республикипе. Кашни концерта виҫӗ, тӑватӑ, пилӗк, ултӑ пин пухӑнчӗҫ. Районсенче те, Шупашкарта та. Халь вара эпир малалла тӑсатпӑр хамӑрӑн марафона. Тепӗр пысӑк мероприяти пирӗн панче Раҫҫей шайӗнче пӗрремӗш хут иртекен ача-пӑчан фольклориади. Пирӗн патне 76 регионтан 900 ача килет. Хамӑр республикӑран та 200 ача хутшӑнать. Ҫавна ирттерме эпир, паллах та, уже тахҫанах хатӗрленме пуҫланӑ. Ырантан ачасем пирӗн патне килме пуҫлаҫҫӗ. 24 июньте эпир ирттеретпӗр пысӑк гала-концерт Хӗрлӗ лапамра Шупашкарта 16 сехет те 30 минутра. Тӗлӗнмелле пысӑк концерт пулать ӗнтӗ вӑл ҫапла. Пысӑк концерт анчах мар, вӑл фольклориада вӑхӑтӗнче эпир 16 мероприяти ирттеретпӗр. Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта ачасем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Тӗрлӗ мастер-классем иртӗҫ пирӗн ачасем валли те, пирӗн коллективсем валли те. Нумай мероприяти палӑртса хунӑ хамӑра валли. Питӗ шанса тӑратпӑр, пурте журналистсем пулӑшнипе те кашни ҫын пӗлсе тӑрӗ. Вӑл мероприяти мӗнле иртет. Унта кашни регион каллех хӑйӗн наци уйрӑмлӑхне кӑтартать мӗнле вӑл? Фольклориада вӗт-ха. Фольклориада, паллах. Халӑх юррисем пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Кашни коллектив хӑйсен костюмӗсене кӑтарчӗ, хӑйсен чӗлхипе юрлӗҫ. Ҫавна пула эпир курӑпӑр Раҫҫей вӑл мӗнле пуян халӑхпа, мӗнле пуян культурӑпа. Эсир паҫӑр асӑнса хӑвартӑр Русь мастеровая тесе. Вӑл пирӗн патра, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, 20 хут та иртет пуль. Русь мастеровая фестиваль вӑл 20-мӗш хут иртет. Унсӑр пуҫне тата пирӗн тепӗр фестиваль был Родники России, вӑл 30-мӗш хут иртет республикӑра. Кашни фестиваль мастерсене пуҫтарать, кашни фестиваль тӗрлӗ площадкӑсенче иртет. Сӑмахран каласан, Русь мастеровая вӑл пирӗн Хӗрлӗ Лапӑрмра иртет. Чӑваш драма театрӗ патӗнче шатерсем ларӗҫ. Унта 60 мастер хӑйсен алӑҫӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Вара 24-мӗш июньте эпир вӗсене палӑртатпӑр, чи паллӑ кам мӗнле хатӗрленӗ ҫав фестивальте япала. Унсӑр пуҫне Родники России фестиваль вӑл Шупашкартан чах мар, вӑл Марпасадра иртет, вӑл Канашра иртет. Паллах та, Куславккара, мӗш тесен эпир Республика кунне кӑҫал Куславкка районӗнче ирттеретпӗр. Родники России унта та ӗнтӗ тӗрлӗ ҫӗртен, хуларан хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма тӗрлӗ ансамбльсем, ушкӑнсем килеҫҫӗ. Ҫапла вӗт? 10 регионтан Ӑҫтан кӑна вырнаҫтарса пӗтермелле ӗнтӗ, мӗнле кӑна чӗтӗ Шупашкар республика ҫавӑн чухлӗ хӑнана йышӑнма. Мӗнле вӑй ҫитерӗ? Вӑй ҫитерет. Шупашкар хӑнасене питӗ юратса кӗтсе илет яланах. Вӑл яланах хӑйӗн площадкисене парнелет пирӗн патне килекен хӑнасене. Вара хӑнасем те хӑйсен ӳнерлӗхне питӗ савӑнса кӑтартаҫҫӗ пире. Пирӗншӗн, сӑмахран, ак каларӑмӑр ӗнтӗ, 30 хут иртет Родники России. Унсӑр пуҫне 20 хут иртет Русь мастеровая. Ӑҫтан кӑна килмеҫҫӗ. Пирӗншӗн тесессӗн, хӑш енчен вӑл хальхилле каласан тупӑшлӑ, кӑсӑклӑ. Мӗншӗн эпир ӑна ҫине тӑрсах, вӑй ҫитерсе ирттеретпӗр? Пирӗншӗн тупӑшлӑ паллах. Эпир хамӑра валли ҫӗнӗ юлташсем тупатпӑр. Унсӑр пуҫне кашни мастер, кашни коллектив хӑйӗн ӳнерлӗхне кӑтартать. Эпир вӗсемпе пуйса пыратпӑр тесе шутлаҫҫӗ пирӗн коллективсем те, эпир хамӑр та. Мӗншӗн тесен вӑл площадкӑсенче хӑнасем анчах мар, пирӗн коллективсем иртеҫҫӗ. Вот сӑмахран каласан, аса илтерес килетчӗк Песни России фестиваль, Надежда Бабкина ирттерекен фестиваль. Надежда Бабкина ведь концертсем анчах ирттермен вӑл, 2 мастер-класс ирттерчӗ вӑл, ачасемпе те ӗҫленӗ, студентсемпе те ӗҫленӗ. Унсӑр пуҫне кашни районта концерт ирттернӗ вӑхӑтӗнче икшер коллектив хутшӑннӑ Надежда Бабкина концертӗнче. Вӑл концерта хутшӑнма Надежда Бабкинӑн театрӗн режиссерӗсем ӗҫленӗ, художникӗсем ӗҫленӗ пирӗн коллективсемпе. Вӗсем Надежда Бабкинӑпа юнашар сценӑсене тухни вӗсемшӗн питӗ пысӑк паллӑ, унсӑр пуҫне питӗ лайӑх мастер-классем. Вӗсем вӗренеҫҫӗ, вӗсем кураҫҫӗ, мӗнле тата хӑйсен ӗҫне ҫӗнӗ шая кӑларма май килет. 700 ҫын пирӗн республикӑран хутшӑннӑ фестивальте, Песни России фестивальте. Пирӗн ялта, районсенче ӗҫлекен коллективсем. Вӗсем питӗ хумханса хатӗрленнӗ. Тата Родники России вӑхӑтӗнче те пирӗн районсенчи, пирӗн хуласенчи коллективсем хутшӑнаҫҫӗ ҫав фестивальсенче. Русь мастеровая та пирӗн мастерсем хутшӑнаҫҫӗ республикӑри. Вӗсем, паллах та, вӗренсе пыраҫҫӗ. Вӗсем ҫӗнӗ шухӑшсем пуҫа пырса кӗреҫҫӗ, пурнӑҫа кӗртсе пыма. Шанса тӑратпӑр халӗ тӗрлерӗмӗр карта, Раҫҫей карттине. 23-мӗш ҫулта мӗнле ҫӗнӗ идейӑсем пуҫа кӗреҫҫӗ пирӗн мастерсене? Вот ҫавӑ тӗлӗнтерет-ха, тата мӗн шухӑшласа тупма пулать ӗнтӗ. Кӑҫал вӗт нихҫанхинчен вӑйлӑ, шавлӑ, аслӑ хум пек иртсе карӗ. Хамӑр патра ҫеҫ мар та, Раҫҫейпех ав. Экономика форумӗнче, экономика форумне унна тата ют ҫӗршывран та чикӗлешӗнчен чаплӑ хӑнасем килнӗ пуль-ха. Вӗсем те курчӗҫ, асӑрхарӗҫ пуль. Вӗсем те асӑрхаҫҫӗ. Халь эпир культура министерствинче кашни кун илетпӗр тӗрлӗ регионсенчен ҫырусем. Ханты-Мансийскран, Тюменрен, Чечняран, Вологдаран. Пирӗн патне ҫав картана илсе ҫитерӗр, пирӗн панчи мероприятисенче те ӑна кӑтартмалла халӑха тесе. Халь вӑл ҫырусене пухса шутлатпӑр, мӗнле ытти регионсен патне ҫитермелле, мӗнле площадкӑсенче кӑтартма май килет вӑл картана. Ярса панипе ҫырлахма пулмасть пуль-ха. Апла сире пысӑк ҫулҫӳревсем кӗтеҫҫӗ. Пысӑк ҫулҫӳревсем кӗтеҫҫӗ пире анчах мар, пирӗн коллективсене те шутлатпӑр. Малалла вӑл карттӑпа Раҫҫей шайӗнчи ҫынсене мӗнле паллаштармалла тесе. Вара Раҫҫейри хуласене тата камсем хутшӑннӑ унта, ну, тӳррипе каласассӑн пурте хутшӑннӑ тесен те тӗрӗсех. А 85 пай терӗҫ унта, ҫапла вӗт, пӗтӗм регион хутшӑннӑ. Мӗншӗн тесен пирӗн Раҫҫей шайӗнчи 85. Федеральный регион. Вӗсенчен виҫӗ хула. Мускав, Санкт-Петербург, Севастополь вӗсем федеральное значение тетпӗр. Вӗсем хӑйсене хӑйсем тӗрлейман, вӗсем регионӑн лаптӑкӗсенче палӑртнӑ вӗсене. Ку ӑнланмалла ӗнтӗ. Эппин, ҫав вырӑнсене эсир ҫитсе ҫитес ҫул ҫак карттӑ ҫинчен каласа паратӑр ӗнтӗ. Ҫынсем пурте, унта пурӑнакансем те кӑсӑкланса, интересленсе йышӑнасса пӗлсе тӑратпӑр вӗт ӗнтӗ пурте. Паллах ӗнтӗ, 82 региона ҫитейместпӗр эпир вӑл карттӑпа. Халь ҫырусене пӑхса тухатпӑр, шутлатпӑр. Карттӑн маршрутне малалла палӑртмалла мӗнле тесе. Мӗш тесен, пӗлетпӗр ӗнтӗ эпир, халь пирӗн патне питӗ нумай хӑнасем килеҫҫӗ 24-мӗш июнь валли, Республика кунӗ валли. Унсӑр пуҫне пирӗн пӗрремӗш июльте питӗ пысӑк мероприятисем иртеҫҫӗ. Форум городов трудовой доблести тетпӗр. Унсӑр пуҫне эпир палӑртнӑ Куславкка районӗнче мемориал уҫма, унта та хӑнасем нумай килмелле. Халь хамӑр панчи пысӑк мероприятисем ирттерсе пӗтернӗ хыҫҫӑн шутлатпӑр малалла. Хӑш региона ҫитетпӗр, мӗнле мероприяти вӑхӑтӗнче эпир вӑл карттӑна кӑтартма пултаратпӑр тесе. Чӑнах та пирӗн патне халь ыйтса тухакансем нумай. Вуннӑмӗш хут Шупашкарта та Акатуй иртмелле кӑҫал. Вӑл ӗнтӗ Акатуй кашни районта, унсӑр пуҫне республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем патӗнче те пӗтӗм ҫӗрте шавлӑн, анлӑн иртсе кайрӗ темелле. Пӗтӗмлетекен уявӗ кунта пулать ӗнтӗ. Эппин, инҫетре пурӑнакан чӑвашсем те кунта пӗрлехи аслӑ уява пуҫтарӑнаҫҫӗ. Мӗнле иртет вӑл? Мӗнпе уйрӑлса тӑрӗ вӑл ытти ҫулсенчен? Малтан, сӑмахран, ача-пӑча Акатуй те иртетчӗ. Вӑл та пулать-и? Питӗ пӗлес килет ҫавӑн пирки. Ача-пӑча Акатуйне халь республика кунӗ вӑхӑтӗнче ирттерместпӗр, мӗншӗн тесен пирӗн фольклориада пулать. Унта пирӗн ачасем, питӗ анлӑн хамӑрӑн ачасем, Чӑваш Республикинче пурӑнакансем хутшӑнӗҫ. Чӑваш Пӗтӗм чӑваш Акатуй пирки каласассӑн 18-мӗш июньте иртрӗ Акатуй Мускавра тата Санкт-Петербургра. Ӑнта хатӗрленӗ пулнӑ мероприятисем пирӗн артистсем ӑнта тухнӑ пулнӑ. Кӑҫалхи Акатуй мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Пирӗн кӑҫал республикӑра 2022 ҫул паллӑ ҫынсен ҫулӗ тесе, ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Пирӗн патне килеҫҫӗ 17 регионран диаспорӑсене ертсе пыракансем. Пирӗн малтанах Амазонинче иртет Шупашкарта семинар. Эпир сӳтсе яватпӑр пӗрле сӗтел хушшине ларса чӑваш культурине, чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварса аталантарас тесе мӗнле регионсенче пурӑнакансемпе пӗрле. Малашне мӗнле ӗҫлессине палӑртасшӑн? Малашне ӗҫлессине палӑртатпӑр. Кайран 12 сехетре ҫавӑнтах Амазонинче эпир ирттеретпӗр Акатуй. Хӑнасем вара, пирӗн патне килнӗ хӑнасем, кайран вара хутшӑнма пултараҫҫӗ деловой тетпӗр программӑра. Унсӑр пуҫне фольклориада уҫнӑ ҫӗре те эпир вӗсене пурне те чӗнетпӗр пырса курма май пур вӗсен. Хӑйсен халь пурӑнакан регионсенче чӑваш коллективӗсем е ача-пӑча коллективӗсем мӗнле ӗҫлеҫҫӗ. Кашни мероприятине чӗнетпӗр. Халь те ӗнтӗ тӗрлӗ ушкӑнсем инҫетрен те килеҫҫӗ ӗнтӗ, пуҫтарӑнаҫҫӗ. Эсир ӑна ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле йӗркелесе пыратӑр ҫапла вӗт? Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле йӗркелесе пыратпӑр, пӗрле тачӑ ӗҫлетпӗр. Светлана Анатольевна, ҫак вӗри, хӗрӳ ӗҫлӗ тапхӑрта пирӗн пата килсе кӗскен те пулин юлашки вӑхӑтра иртнӗ пысӑк чӑвашлӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем ҫинчен каласа панӑшӑн сире тав тӑватпӑр. Ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн кӑларма вӗҫлетпӗр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сывӑ пулӑр. Тепре тӗл пуличчен, тепӗр ытларикунччен илемлӗ, тухӑҫлӑ кун сунатпӑр сире. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, Марина.